Jezus! Eccola. Oh, madò! Cazzo! Mamma mia! Madonna! Oddio, mamma, fermati! They see me rolling. They hate. Видел? Kurwa! Ty boj! dafür Miete zahlen muss. Ich glaube nicht, dass das alles so umsonst ist. Oha! Oha! Ach du Scheiße! Uchylaj. Nie to są... Ja słuchałem. Okej. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe. Все, фронты. Дай ход, давай, дай ход. Fuck! Fuck! Fuck!
babko! Scheiße! 그러면 오 그래. Jezus! Ale wypadek. Jakbyś to zrobiła to dla mnie, to bym był wdzięczny. No bo my... Patrz! O matko. Huge belch of orange flame, and all the walls of the house seemed to bulge out in an impossible cartoon convexity. Ja pierdolę. Ludicrous, where are you? Traffic is backed up. Oh putain de merde! Oh là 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 là! Er is minder dan afgelopen jaar. Dat heeft ermee te maken dat de weersvooruitzichten matig zijn en op Pasen 2 weken eerder valt dan vorig jaar. Ja, het wordt niet al te best weer, hè? Vrij wisselvallig, begrijp ik. Ja, de meeste vakantiegangers die Nederland dit weekend bezoeken zijn... Run. Das geht aus einer Antwort der Bundesregierung auf eine Anfrage der Grünen Fraktion aus der dynamischen Ostsee. O kurwa! O kurwa!
zostanę późno.